Kulandireni ku program so ina ya Times Exclusive imene timabwera pano kucheza ndi alendo osiyana-siyana amene ali ndi nkhani yokuti audze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndine Wonder Msisya ndipo programu iyi imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints Khanpopo. Welcome back. Ndepano ndikuoneseni alendo athu mu program yathu ya lero. Alendo athu ndi bambo Mike Mlombwa. Amenewa ndi a president a Indigenous Business Association of Malawi, IBAM. Ndakulandirana Mlombwa. Zuwa kwambiri wanda. Mulipo? Ine ndilipo. Mwatizi. Tumene mundu onera wandi lipo. Mwatizi idalipo nthawi. Pafupi. Mike Mlombwa ngati si country wide ka haya ndekuti IBAM. Koma pakati ipa ndithu mokuti vina anthu amene ationere program ya lero azifunsa Amlombwa alipo muli kuti Amlombwa? Ndilipo nali ku school. Oh, 5 years ndapita ku school ku Chango. Ndili kaphunzire. Ndi taphunzira. Ndi now back on the road. School seat. Yeah, school seat. Maphunzira jani umene kuchanza college? Wanda ukakhala thaizina anthu mayira ngati kuti akati ndakaphunzira school. Mona ngati kuti ndikupita kaya kumimi, kaya kumasti, kaya kuchako kunja ya. Koma zochitika pakumana ndi mavuto ndi zina zoterozo. Ndi umakhala pasi. Ndi umakalowa no class. Kuti apa ndipange chani. For the past 5 years. Yes. Timaphunzira. Kutoke zafika hapa moyo ndugu. Anthu awa ndazanga. Awa timacheza motere kuti zinthu zimakhala bwanji. Nangano kugira chiro ndi boma, ngagira chiro bwanji ndeta phunzira pano wono ndi tuta chira graduate here I am. Munaona ni mavuto? Wanda in business umakumana na mavuto siyana. And enafe ndinganene kuti takumana mavuto ambiri. Anthu ambiri ndi mmodzi wa anthu ambiri takumana mavuto ambiri. Ndiye mavuto amakuphunzitsa chiphunzitso. Ndio madziwa kuti ndingatani. That's why ndikuti mwina 5 years tinali mkalasi kuphunzira kuona kuti zikhala bwanji. Ndichifukwa yake mwaona kuti mwina IBAM inakangani azizira and mwina so country wide sima veka hapo ndi hapo. Kumano panopo we are back. So mavuto munakumana nawo ndame mukwana kuti ndi Chango wabena. 5 years ya mavuto imene it's an equivalent kwa munthu wina amene ali kuchangwa kuchita study kaya ndi masters kaya ndi PhD kati panga izi ukanika kufikira awa ukanika kutere ena kutsitse pasi ndio madoke ndili schooludi ndechifukwa kuti ndachita graduate ndamaliza iyi aya ndili nchidwi kuti ndimve kuti chinachitika ndi chani chifamene manenera mucha idalipo nthawi ndithu kwa anthu amene tikukhala mplanta muno ndikuti tikamadusa pa plantation house padali zimalembo zikulu pamene pachapa country wide car hire komanso kamaenda misewu Malawi munomo ndikuti sungayende 10 minutes osaona galimoto ya country wide. Ili pati country wide chinachitika ndi chani country wide? Wanda country wide ilipo. Country wide singafi. And chimene ndisangalasira kwambiri kuti country wide yapanga zinthu mdziko muno apart from IBAM. Country wide yasulatu ambiri mabillionaires achokera mu country wide. Ndeka ndi maneno country wide it's like mina nalinga ndi brothers BAT ena ndiye na amene ochuka analindale kaya ma business anachokera makampani kana mine. So country wide ndikabani yayikulu Malawi muno mutopita organization yeneli yonse mabanki kaya kwemare kaya mboma ine ndi matopita pena pali Polo Capital Heritage kukumana ndi anthu ena kuti bwana munandifunsa ntchito
bwana munandiputsa ntchito. So I'm proud even konkuno kunakhala nditutsika na watu munatantenga paka nakwera kupita kena kanapita ku Castelo siludzwa ngalali konko anachoka countrywide. So anthu ngalamera nje naphunzitsa bwino countrywide. Ndine ndi makhala onyadira kuti ndikamaona kuti ma products anga ndito akuchita bwino. So njira tinakumana ndizovuta. Mwina apart from the COVID idachitika aliyense umakhala kudalira banki yako. Ndithaipeke zidachitika mwadzidzidzi umakhala ndi ngongole zinangochitika zoti kuti ndichita bwanji. So panali zovuta zinati zina. China chimene chimachitika wanda ndikuuze kuti mabanki anthu amene amagwira ntchito m'mabanki ine my advice asamakhale sobwera affiliate ndi Zandale. Alipo anthu ena amagwira ntchito m'mabanki komanso apanga Zandale zoti mwina ena ndife odziwika timakhale aboma amatopatsa ma position osiyana-siyana. Ndakhalapo chairman kuyakago, ndakhala commissioner ku competition fair trade, ndakhala deputy chair wa Buy Malawi and even Buy Malawi tinapesa so ndi fiber. Kenaka Minister of Trade anaitenga ine na deputy wawo. So tabanga zinthu zambiri mbiri ndemuna zinthu zikasintha pamaganiza ngati kukupanga so iweyo attach kuzandale ndi zimakupanga hondi zimenezija iwenso sudziwayi koma maduka tupange ichi kukanika kupanga ichi kukanika. So zinachitika zambiri kuti ino tifikizane poti tagulitsa magalimoto aja munagulitsa? Tinagulitsa magalimoto onse kutsala magalimoto 5. Analipo magalimoto angati? 70. So pa chimake pa countrywide kuti countrywide yafika pa chimake munali ni magalimoto 70 ndi munagulitsa 65 muna 35 chifukwa kuti itachitika COVID izi makontrakt osana imbitsa ndi nati ndo tichita banki ndi nthawi imene nandi ngongole mabanki ndi tinanena kutoke tikatenge ngongole kwina ndi kwina kuja anazatiuza kuti tikathokoza ngongole kuti mumalizise mwina mahotelo fatinali ma project ata mahotelo muli kapena munali tinawo be kuyambira ku Chintheje tinagula malo down muno ti ndi ma prime areas land ambete manga kungotsala kumaliza ndiye tali ndi ngongole about 400 million. Ndi anatuuza kumene kuja kuti kachiteni clear ngogolezo loan yanu echita approved. Basi if ugulitsa magalimoto kugulitsa tina I had to give you prices. Kenaka kudzamaliza kuti tipireso zinakanika. Mene tinkakatenga ngongole tinali ndi Uncle Napoleon Zombe. Amene taimodzi kumene ku banki munapita limodzi ndi azombe iwa utenga yawo ife kutenga athu azatu waja zinatheka zina za mpunga I respect timacheza ndi Uncle athu amatiphunzitsa zina ndi zina koma yawo hotel inatheka mpaka namaliza yathu idzachita jamu ndi tinayesetsa kutani kupita ukunduku kupita ku top officials otithandize zinakanika imajama pati ineso sinavetse koma mwina anthu amadziwa kuti no. So until point imene makuuzani kuti tikupasani ngongole koma takachiteni clear zinazo pamene makakugulitsano magalimoto 60 clear chichonse ndi kukhala kuti tamaliza pamene panadzabwerano zina apita no South Africa mukapange training mukapeze kutsogosani ipanganizi kubwera kuno kupezeka anthu ambiri mwina sanadziwe koma kuti wakhala business umayembekezera kumandiziro ngati zimenezo ndipo nangokhala pasi koma okay ndimbere moyo makhalira nditi mangokhala ndikumangoimba no nyimbo ya ndani ya Maria Lucius Banda musolo mzimu wake usemutendere nthawi yalephunzitsa chiphunzitso nditi mangokhala ndizambiri zinachitika ngati moyo wanga umadziwa nthawi zina zikakhali zinthu zakuchitikira ngati sizikukomera even ana ako amatha kuthawa chifukwa ndrama palibe abale ako amatha kuthawa azako amatha kuthawa chifukwa ndrama palibe alipo anthu amene akuthawa ndangonena zimenezo kuti zimachitika zimenezo chifukwa kuti kashi kangoti yakuchokera ndalama ikangoti yasowa zambiri zimachitika madziwa ambiri zathu enafe tinachoka kwathuja kunenu kubwera muno mbiri mukidziwa mpaka nawinapo ndithu ino yanthu ngani yanu yopasa chidwi kwambiri mu amatichani kuti innovation awards yakatu kwina yakandu anthu akubwera BBC uzati paka interview CNN
kwamba ambiri kuti panga interview kuti amve mene mbiri yanga so that's why I'm saying I'm proud kuti ndapanga zinthu koma zinasonovera zonse zija na ndimvesese pamenepa mufuna musinthe business kapena muphatikize kuti no apart from business yopangisa hayala magalimoto mufuna mulowe mahotela nde kumene kumapita kwina kuti mukabwereke ndalama akuuzani kuti kachiteni kiriye ngongole zili muli nazozo tikupaseni loan imodzi yes ino kugulisa magalimoto 65 kusala ndi 5 kuti akupasani ngongole kumene kuja ngongole ja sinateke muna nde pano muli kakasi tinakhala kakasi koma I didn't give up because in time tinali ndi kahaya ikuyenda bwino tinali ndi ma assets ma properties tikumanga tikumaganiza bwino bwino koma nthawi imeneyo tinadzakhala ndi kakasi chifuya kuti panopo kuti upite ku banki ukatenge ngongole panopo kuti tifune ngongole we are talking about ma 10 billion nde kwathu kuno repayment yake imakhala kuti muna 5 years koma sinathe Country Wide ndichifuatana kuti ndali ku college panopo anytime Country Wide itukhuka muonaso musewu kupezeka magalimoto so Country Wide sinathe kuchoka pa magalimoto 70 muli magalimoto 5 pano muchita upaleti kuchokera kuti panopo tima nagula manyumba muthuni chabwino ndi nyumba ina kugabula ina Mount Pleasant ndi ya Mount Pleasant tinaisandusa khala office panopo ndi makhawu nyambani naisandusa khala office ndi timapangira operate kumenewo maplantation paja zitasokonekera tinaina kuti silingathe kuchita mwina tinasamuka chabwino ndikupita kumene kuja so ndi chifukwa kuti ino zinthu zimene zinayima zofunikira kwambiri ndi zinthu ziwiri business inayima ibamuso inazizira because ibamu nje tikamaiona ndalama zambiri timapanga contribute toka azi management ya ibamu sindayambe kuti tipeze ma sponsors kapena ma membership anthu ena kuti atitandize ndezi nakanga zaima ndiye kukhala ziko seko ndithu nali mavuto amene koma we are back on the road and I'm back on the road ibamu yakonzaso bwino 3 weeks yosei takhanulemba ma proposal kuti tione kuti tiye panga banji tipangisa ma press conference anthu tauze ubwino join ibamu kuti kuli chani anthu ajoin ibamu tikhatukira ntchito ndi ma institution siyana kaya ndi mabanki kaya ndi IMRA chifukwa kuti feti kale ntchito ndi IMRA ndikhulupira kuti aliyense amene indigenous Malawian amapanga business azitha kulipira soko chifukwa ya fundo zimene fail tinazo kuibamu potifikako chifukwa takhati kumva anthu ambiri ino akumatukira pakatipa kuti ibamu ndi chani bungwe la Malawi o achi Malawi amene amapanga business tifika komati dakalibe ku Country Wide kumene ku Mlomba ngati mungandilole inuyo inalipo nthawi ina Mlombwa timatha kuona ndithu even galimoto za Country Wide zikupanga ma project akulu kabwera makatemera nziko muno timaona kuti mabungu amakatemera apanga haya la magalimoto ano even andale timatha kuona nthawi ya campaign kuti Uncle Mike ife kwa amene timakuzwa nthawi ya timati Uncle Mike takuthamanga to apa Country Wide kapena business munayilowesa so kundale mwina zimene zidakupwetekani ndithu wanda ndikuuze kuti business bana aliyese aine kugwira ntchito ndi boma limene lili nthawi imeneyo even ku America vino kuti kulikonse even achina Trump acha kumene kujako amene akupanga survive achina Trump kuli anthu amene amuzungulira anthu a business amathandiza so sizikhala zolakwika ayi koma chimene chimadzalakwika nchoti mwina zikasintha ndale zija anthu ona amatazitenga kuti timakuona nuku ndi uku musabwere kwathu kuno ndi chimene chilipo tinganene kuti kwathu kuno ndi jealousy eikulu kwambiri chifukwa maiko onse zipani za ndale kapena mabungu amene akulamulira sangathe kumalamulira dziko lichopanda kukhala ndi anthu a business sizingatheke even kwathu konkulu mumaona ife timamva timadziona kuti anali uku kumakusa apereka mabiliyoni anali uku kusapereka mabiliyoni koma ukachita tsoka ndiye ena amene amazako ena amene ali kumene kuja amathanza kwacha kukuponda kuti awe situfa timone awe situfa timone so kwathu kuno kuvuta koma maiko ambiri even ku Zimbabwe, South Africa, kandi ku Kenya anthu a business ndameneso amagwira ntchito ndi anthu andale atisanganami koma nokuti tingane kuti business alese ungangoti udziko kugwira business anthu akakupempha kuti timafuna galimoti ipite kwakuti wangu tikotsira mafuta iwo wakanize
sindikhulupirira zifo zake zimakhazokwanira even panopo tinganene kuti mbuyo musimu 5 years apitayi timatha kuona ena akupereka magalimoto ena akutani komoti kwathu kuno chachikulu chimene nene ndimachiona chone kuti tidakhala ndithu kukalawaso mkalasi dziko lonse kuti tikhalekalasi imene munapita inuyoyo ya okondana chabwino na pankhani yomweyo nafunsapo za galimoto zanu koma even inuyo takuona nipo mukusitika ndalama zitalizitali angomaiki kuti mufuna mukhale pafupi mwina ndi atsogoleri a dziko mwina 25 million 60 million nthawi inake mudagulapo fridge ndithu anthu mati amlombwa agula fridge imene ndalama zimene simukuona ngati kuti mwina chifukwa cha kuti anthu amaona kuti awa akupanga ndi awa so business mwayipitisa kundale sizimakhala ndi impact ina iliyonse pa business ukakhanga kuti anthu mmene muneneramu kuti mwina tikuena tiphunzire koma kwa munthu woona sangaone ngati kuti nthawi imene iniyoma kaya muli busy ndi kachipani chimene chikulamula nthawi zimene zonso amene ali kunja kuja amakuonani ngati kuti uyu ngwa chipani chakuti so akalowa iwacha sangafune kugwira nanu ntchito chifukwa choti akukuonani ngati business yanu yonso njachipani anthu timatha kusiyanisa munthu ndi business yache fundo imene ikhozokayona ndinganene kuti silingatsutse kuti mwinaso zina zimene zinatipwetekesa ife ya countrywide ni zimenezo andi zimene zinachitika mwina anthu akudziwa kuti tsaka zambiri mbuyo kusema amene amakhala next to my president amakhala anthu obwera amwenye next to the president amwenye ndeife tinakhala ngata business kuti tupanga chiyani ndinati I know guys tipshe manja ndindazochadi munapya tinapya ndi manja nali ndithu kagulu ena mpaka agule athu aibamu anatenga ana kuaphunzitsa sukulu atsikana ngeo chawo kuaphunzitsa sukulu inenso ndanena kuti ndifuna ndithu ineyo no matter what ndikhale ndi close kwa mtsogoleri wa dziko ndinakhala koma ena anazoona ango ina yake yoti or even 5 years ekhala takati kuona ena akukhala close kumasonkha kumatani ndiyeko business iyo kuti cholinga chokakhala pafupi ni mtsogoleri ndi chani time manager inali situation yovuta chifukwa tinanena kuti iba indigenous uku anzatha obwera tikanga competition alifeyo ndi dziko ndi wanu ndalama ndi wanu ndife tinalibwerekera mtima kuti ano tentese ndinapeza kandrama kuti ayi ndikakhala nawo pakati zona nakhala ndinagula zina ndi zinazo kuti yayi tifati khali close kwa mtsogoleri wa dziko chimafuna chipereke chithunzithunzi chanji kukhala close ku mtsogoleri wa dziko umene ujawo unaluthenga wa kuboma kuti yes we can ifeso my indigenous amalawi upanga business obadwira mdziko muno amene apanga business if the government can empower us tikozo makhala kuti ino pano ndakhala ine munthu okuda kaya wena aliyese uko kokhala mwina mwenye munthu uye mwenye a president pakati uyo opereka 40 ife tapereka 40 kuti muzikhala balance kuti nafeso mawu acho kuti dziko ndi wanu ndalama ndi wathu akhale kuti atha ndi zimene ndachita time imeneyi tinakhala tikuganiza kukhala ma meeting kuti guys koma tionani tikati tipite function iyi zikukanika function iyi zukani anzathu akukhala pa limelight ndindidayesetsa kuti ndithu nthawi imeneyi chifukwa munaona kuti not kufuna business kapena kufuna chani kaha yathu ifeyo ndi yaukandaulo anthu amabwera ma international organization ndandani kuti timadaliso government sichita haya kwambiri magalimoti kuti akupita kupita ayi koma tinangofuna kuti tingonena kuti chonde mutipange so empower my indigenous Malawians nde munapeza mpata unena uthenga umene womkhulu mwa president ipo kuti mudakhala nawo pafupi kodi adali aujini sadala president amuthali komweyo yes tinakambirana zimenezo and ndifika munazaona kuti tina the time manager kunazapezeka kuti 60-40 tinapesa ndi 5 kuti kukakhala kuti pakugwiritsa ntchito kaya malo kaya ndi zomangamanga nde kuti Malawi azitenga 40% share 60% izipita kwa Malawi 40 ikozoka international katwena ubwera chanja ife tinamenyera 60 kuti ufuna 60 ikire zinatheka tinayambisa so interest capping kuti anthu akakongola 100 million ndikubweza 200 ipezeka kuti makoleji atani yayima ngalimene amachita maiko nake mpaka inakafika parliament koma mabanki anadzandaula ndi situation imene inalipo nthawi imeneyo kuti mukatere economy yathu it's too small ndikuti tichita collapse ndinavuta khanija sitinabanki succeed but IBAM has tried even zambiri zimene zochitika pano tinayambisa ndi fiber tabanga zinthu zambiri zoti boma limatha kuvomereza kuti indigenous anapanga zako panopo pali
indigenous Malawi ma indigenous business associations ambiri mbiri koma manthu wawo amene registered kuboma kuboma kwene Capitol Hill kuli certificate ya IPAM ena awama nkhala ma branches jali. So we did our party kuti no zinthu za dziko lino at least zina zisintha mpaka nafika panopo kuti zambiri kuzoona kuti ndithu akumazitenga on board. Even SME muona pano pamanena kuti tufuna tidziwe kuti indigenous Malawiani ndamene yuyu ndikumapezeka kuti ukafuna business upite so Ministry of Trade ukachita apply certificate SME certificate zipezi yatinapisa ndifu kuti tufuna kuti pasakhale kusokonekirana azioneka kuti Malawi ndi amwenye wasili kwada ndi abale ake pamene tinali sepana mpoti tigire limodzi ndezi makanika kuti inu munabadira kunkonena kucholo zomba kuti ndeti makanika kanikana ndeti nangoti yayi padzikhala kuti asamatu mwina ma indigenous kwagwira ntchito tibange tema SME certificate komano panopo sadabwa ndi zina tukuza mutsogolo kuno kuti no tipanga chani ngadaipa chabwino. Now panopa zimezi zinachitika ngati nsakulakwa zati 2016 yes ngati nsakulakwa eti zaka zadusa pano tili mu 2026 maybe 10 years or more years yadusa since aibamu mkuganiza mwanu mutaona kuti yayi tisamasiye kuti pa nthawi imene kwakuchitika mwambo ngati umene uja kuzingokhala anthu obwera amene akukhala pafupi ndi mtsogoleri ifeso ngati amalawi obadwira Malawi muno amene tupanga business tikhoza kukhala kumene kujako kuonesa kuti tikhoza kugwira ntchito ndi boma mutati mwa ukaso mmene tingmakuzwira nthawi imene jayi. Do you think kuti chimenecha china chiganizo chabwino mutha kupangaso patapezeka mwayi mukhoza kufuna kukhalanso pafupi ndi mtsogoleri kapena kuti alingalira mukuona sibudapange bwino magazo amene jasitingasiye magazo amene jawo tikasiya nderu taluza track taluza no take atimeti kupita njira tatengaina zimene zisingasiye ngati tindi drama kaya mwina president awawa kaina zabwera ali ndi ma project awo kumangira mwina nyumba nkhalamba kaya kukonza maguta ndi udindo wa ama business kusonkha ndalama imeje bakhala ngati kuti you are doing business kapena ngati kuti you're paying back. Yes, you are paying back. Social corporate responsibility. Yes, responsibility. Yes. Yeah, sininga siyezi mezi. If we have good money, tino kupanga. Posida ba kuna kala BIM akaitana anaitana atwana banga bilimbiro siana. You know, atwanga sura ali ndira mulomba mukana kakuti mu kunjanja ngati kale nanso BIM kuchatika nako na kusitika. Koma simna sitiki ngati. No. Mnafuka? Tinagula mpando. Tinagula corporate wabwaje. Yeah, it is a corporate mafoka. Ifana na sitika mabilioni ya mlunga sina kwenda kujako dzina tulipo. Sitinga siye. Dzina tulipo. Tina kalabasi se fungari fiber mu. Ngati so ifanga nti wide kuti guys. Ulidu BIM ya bika. Ati itana. Nditi katani. Nditi nakula corporate table. Corporate table ntengo kupeza noka. Koma ndakula corporate masinga tikali be. Iya koma singa tikali. Gale munali mtu ina. Gale nteme jande uti. Awonaka kuona niso pa mabilioni naniso muli nawo pano mafoka. Koma ngasi mukudziwa kuti Mulungu amakhala kuti wati bisira mawa. Ndi feso titi chikhulupoti mawa lifikaso. Chabwino. Now tikuyenda nthawi imeneja mlomba ku country wide mene mwaneneramu. Now anthu lese tipereke chisanzo cha nthawi ino. Pali boma la DPP. Nde munthu ndi wa business ukupanga business ndi boma lako. Boma la sinthandu azikutenga ngati kuti awu yadali wa DPP inu mazona bwanji zoterezo. Tingaphunzitsane bwanji kuti mene mukunenera kuti wa business pena makhala umilizidwa kupanga business ndi boma limene lilipolo chifayo ndi bomalo ndi customer wankulu. Andineyo ndinene kuti zimakhaza office kisoni. Even nthawi jayo ena anazunzika ama business I was one of them. Even panopo zumati kundifesa kisoni. Ndi makhala nthawi ndikumbukira mawu amene anayankhula president professor Adhabida Mutharika kuti ndine president wa aliyense akhala kubwereza mawu amene ajangosonya kuti aliyense wa business president wathu nda professor Adhabida Mutharika chimene chimavuta nchonero wa business ukapezekeso kuti ukukhala no kuneki ukhala kumisonkhano ya ndale ukhala kuti imene jayi ndi imene imavuta amene jayi ndi tikhoza kuti wandale koma ena even pano pamene akuzunzika pure business persons amangothandiza koma osakhala kuneki osakhala kuti koma mwina akuvutika ndeti zitano uchita kwaje kuti ukathandiza pamawa usavutike chifukwa cha kuthandiza wako kuti tiphunzire phunziro zimene a president atuwa akulankhula now and then nthawi nayo yonse
a president akamalankhula akumanena akuluakulu ine ndine president wina aliyense maambira chakuti watambasule akusonyeza kuti kaya ndiwe otani asiyena ndale abange zawo za ndale and even zidakhala ndale zasintha asanene kuti amulomba akapakaza kuti ukwasapeze business ine sakanene kuti dzina langa lili kuneki kwanzi chije boma liyonse limene labwera ayi ife tinamba paya bingu ndio mene nthawi imene mwina akananena chifukwa amene anati mzima use mtendere ndamene anatitenga kumapita maiko osiyana-siyana ma-business forum utani paka ndi diplomatic passport paka attend ma-meeting osiyana-siyana koma ndimangoendera zoti yani chino za business ku Malawi wopanga business amene boma latha kumuona kuti Malawi uyu panalibe kuti ndayima wapanga zinthu zazikulu pasanja kunena kuti chakuti no simapanga chala mpamba kila bandi zimeziya ife timakhala a business ngandapita misonkhano manager timanena aso akatifusa andronkani what is your role here timanena kuti tabwera kudzamva ifoti no matter what president akamalankhula salephera kutchula zina zake zokhuza za business ife timatenga zimeziya kuzilumikiza ndi kumauza anthu athu basi koma kuti timapakana mendanenera muja kuti even pano anthu ena akukandika kuti apangeka mabizinesi osiyana-siyana koma reason enawo anaona kuti manga onse kumapezeka maneki kumalankhula ma-interviews kabwino zimenezo nzolakwika ngati tili a business tiye tikhala business tigwire ntchito ndi boma limene likulamula nthawi imeneyoyo full stop. I don't think kuti pamene poponso angathe kukusala anthu aja walowa nthawi imeneyoyo ena wachoka akufuna kuti wathandize ena ndi ena athandize koma ukati asi ndikuthandizani chifukwa kuti kuganiza ngati kuti boma lisilizachoka chifukwa pali mawu amene inuwo mmanena mmalimbikira inawa nditheni kuti mulungu anadibisira mawa andi mawa limafika ndeli likafika limalephera kuti ufikire zako so ine zimenezo zimene ndinaphunzira zimenezo even mayanga asanamwali anandiuza kuti kumbakhala bwino ndi anthu ndichifukwa ndatchuka malaya mwathu muno mu Africa pa dziko lapasi chifukwa makolo anga anandiphunzitsa kumene kupita ku town mulibe skulu mulibe chilichonse koma kumakakhala bwino ndi anthu pano ndilankhula pano ndindazi zanga capital hero ena amachilonena kuti ndakuona ndi malankhula pa TV ndina mulomba ndasangalala ndimakhala bwino ndi anthu wina aliyense even mastirikidzaja mandani ndi mauza I was once a beggar, you are beggars ndikuthandizeni ndi mathandizo wina aliyense that's my problem so kumakhala bwino ndi anthu ndi mawabwino koma osati tizizilowera za andale wasiyeni akabwera tigwira nawo ntchito limodzi as simple as that. Munthu atakuonani lero kumanena kuti amlombwa mwina business yanu inavuta chifukwa chokuti zifukwa za ndale mutha kuvomera? Nditokuvomera apo ndimavomera nditero akandifunsa anthu ndimavomera koma ndimapanga 40 anthu amene no ndimati ndikati ndipange ichi kunditsekera ndikapange ichi kunditsekera amakutsekerani ndi ndani mukhoza kumasuka kunena kuti ineyo amanditsekera mwina without mentioning boma la MCB linavuta kwambiri kwanga business wanda ulendo umakhala uvuta andi munthu ndiovuta andi menda kuzira muja kuti even timadziwa kuti aliyense ndi wandale chifukwa aliyense ka mabanki kagwira maorganization odani amakhani tundi chipani chake koma zimene tikadzilowetsa kuti tisathandize uyu chifukwa makuti zimakhala zovuta ndakuuza downfall yanga kuti zinasokonekera covid chiyani kunali monopoly mabanki kuti anthu apatse capital ndinasonkhanitsa maproperty zanga onse mwina 4 or 5 billion ndikafuna even 100 million kuti ndiyambeso business yanga yauvenda kupita South Africa kubwera zinakanika ndi zimakhala zovuta kuti ino sitikathochula mayina koma mendanera muja kuti mawa limafika pano I can say Mike Mulomba is recovering Ibamuso is now jacked up kuti iyambasogwira ntchito ndi kuti all is well so it's just a matter of kulimbikira kutamanga posera nditi mudzaona kuti kanti waidi ndi tizabwera so pano koma ndina kuti tikuona ndo magari mutambo kupezeka tikuona zakuti kupezeka ndithu pano kuti busy kupanga approach mabanki kuti abwera atithandize ifeyo titowoze ife nthawi imene country wide jantu kuna sama dziwa banki imene zathandiza ndemija kuti guliya magari anyuwani inali FDH ampinga njira ndikumbukira kuti adafotokozapo ndikucheza nawo mu program ina ananena kuti
ndipo sadala abade so kuti business plan idali yotani Ayi. amachita kunena kuti pena pamalembedwa ndithu chichewa anafotokoza ndithu koma iwo adangoona kuti ndi Malawi amene ali nzero ineyo yoyambirira chonde bwana ndithandizeni kulemba chichewa ndikuti kulemba galimoto mabaki ena kumanena kuti busy iye yakahaya mulindalama pano I can say I'm proud. All these car companies, kaina owned by amwenye, anachokera countrywide. Apart from muna makampana wili. Muna pesa inu. Yes. Ameke tinaza pesa. Kuma ena oseo. Another one countrywide. Ikozo tena. Ndekuna kamoji. Motive ni panopa inu yokuti mwapeza mpata. Mukozabe kuchita invest mu business mene yakahaya. Mukhulupirirabe kuti business ilipo be mukahaya. Panopo ndikupanga document yabwino bwino yoti this money. Ife brand yathu ndiyovuta mai kwa kunja even maobuzevo za pakati sanko kunoko amakha kutifusa tufuna talinga magambo that's why ndina kuti yanga ijeneka training center aliyense amene akugera chilo countrywide alindika haya yake mukulemba business plan yanu imwe munachita submit ku FDH bank imene munaonjezeramo mchichewamo mati chani mwina kwa anthu amene angangofuna kudziwa kuti mpaka na ampinga njira kukhulupirira kuti Malawi nzanga wengati Africa chonchi ife tingoyang'ana nzeru ya business yo chifa sometimes anthu timangofuna kuona kuti chalembedwa bwanji chinthucho so pala anthu ena ake nongoziwa kulemba zinthu koma background samadziwa kuti apanga inu mumaoneka kuti ndi munthu woti background muziwa zolembazo mwina simbali yanu wanda sindina manyazi ineyo ndi manena kuti ndine katswiri na nkhani ya business school sina pile patsogolo ndibe degree ndibe china chiyonse koma ndimapanga compete ndi anthu amene ali madegree awo siyana modi 5 years munali kutchankoi muli ndi masters ndi masters pano ndabwera ndikudziwa kuti ndikagula magambo ndi muimendo wa masters young class ndi ano ya background mugwetsa tibata ineyo wanda ngati ine ndimachoka panopo mwina akulu ena akudziwa ama nditana kuti mukala khole kumangoji kwa khole kumangoji ndikumba thena kanalira andikunena kuti no meeting ithene kumpano nditawuza kuti tumosokana kuno kumaza kamba khaniza economy ngati tiye nditsikapa za practical za background then za theory tikatero dziko lino tithana nawo ndimadziwa ine ndakasita kulya kuno ndakulya background ndimadziwa pesa khalira za mabuku ndimazidziwa za practical ndimazidziwa ndimadziwa ndimadziwa nekhamine kuti akazati brand yakanti white kapita mulombo yatha ndondalo mu casket ndondabira nayo otherwise because ana masuka noso kuti wasire zindi zina kumadziwa ana masuka akapeza masukulu amakhandi maganza safuna upanga koma azofnawo hayi ndithu mugofatsa muona kuti kodi chichitike ndi chani naupoponyesani ni mafusa za kaganizidwe behind your business proposal yomwe munapititsa ku FDH kaganizidwe koneka kuti anthu mwina sindinganene kuti chitozo koma ndinayenera kukumana nazo zinthu ngati zimene zoti anthu mwina tikamacheza magulu anthu amandifunsa kuti kodi uyu anali college kuti kunali house number chani kodi mwakuti ndeineyo kuganiza kuti kumene kupita kuika kumana ndi anthu akuluakulu komanso tosefe ndife ma indigenous Malawian ndeine nkamuchilemba chizungu mwina chizungu yakachikha chochoka chadzaka kamuzu koma ndikeso chichewa kuti akabvere kuti kumene ndiliko ndagwada ndifuna kutithandize ndichifuna ilemba kudzekaso chichewa choni ndithandizeni mpaka magango ndikundigulira mukuonera Times exclusive mene tikucheza ndi Mr. Mike Mlombwa amene ndi a president a Indigenous Business Association of Malawi imene timati IBAM bungwe limene ndiloyang'anira amalawi obadwira mdziko momunomo amene amapanga ma business osiyanasiyana. Timve uthenga ochokera kwa Rainbow Paints kenaka tipitirire ni program yathu ya lero. Takulandira nisoni pamene tupitirira ndi program yathu ya The Times exclusive pano pa Times Television TTV ndipo alendo athu ndi bambo Mike Mlombwa amene ndi president wa Indigenous Business Association of Malawi IBAM. Now matiuza zokuti
zaka 5 zimene zachitika pakati pa business zasokonekera mukuzifanizira ngati munthu amene ali ku college andi munasankha college ya Chanko kuti kumeneko mwapanga maphunziro anu mwaphunzira mukubweranso. Komano tisanafune kufika kutsogolo kuti timve kuti kodi masomphenya anu ndotani kupita chitsogolo. Iba tayikamba kwambiri kodi munthu kuti akhale membala wa IBAM amayenera kuti akwaniritse zotani chifukwa chokuti tungonena kuti pamakhala anthu ena ya ndi Malawi kena kati kuti indigenous tanthauza kuti Malawi mwina wakhungula chikuda akwena atakhale munthu wokuda Malawi olowa ku IBAM. Yeah, funso labwino kwambiri mbuyo mudakati kuliyankha tikati IBAM indigenous timatanthauza kuti kwina kulikonse olo ku UK pa America mumamva kuti ma indigenous people kuli maiko ena kuti kumakhala kwina kwake kukhala ma indigenous nditi kati ma indigenous amanena eni nthaka apita abadira kumwe kuno kwathu kuno ndi anthu osiyana-siyana andi tindi amwenye anabadira konkuno ataulowa IBAM as long as uli makalada achende ndi athakuda kale kuti makalada ndokuda kale andi akuda samafuna kukhala mbali yawo ayi mwakachina kukhala mbali yawo ayi waje ndi ma indigenous amejawo ndi amomuno aji mwenye ena ambiri ndi amomuno ndefe titayambitsa tinanena kuti tikufuna kuti tidzigwira ntchito limodzi komano iwaja amakhala association yawo imene amathandizana zankhani za business like panopo zimene zimachitika zoti maboma akasintha kumakhala frontliner ya mwenye nake ajerera kumaponyera zawaja akasintha kubwera soena ndi association imeke kuti tipangena limodzi ndi ifeyo sa imavuta iyanu imavuta bwanji kuti muziponyerana asomene amaponyerana amene tifondane na mawu poyambira kuti chachikulu china chake dziko lathu lino tipireso mwina ku skulu yoti tidzikondana kuchanko mwana kuchi kungoti tambo kukondana kuchotsa zina ndi zina dziko lino likhoza paka develop sitikondana ayi munena zoona kuti sitimakondana imeneyo ndikuzani anthu akhungu ngati lanu ndine amalawi akhungwiriri panopo chifandanira kuti ena even a genuine business amene amapeza business mbuyo asakupeza pa business chifuna kuti sitimakondana tirangoti tambe kumakondana kuti akuluakulu ife sifandali kapena ena ali frontline as of now my indigenous Malawi nkumatenga mabereka azawaje kuti ase mwina unaonekera kwambiri ito uzitola dziko lino likhoza pita patsogolo koma kwathu kuno sitimakondana muganiza kuti sitikondana chifukwa chani ndijera sanje ndijani pamene popo mudati muchite compare ndi anthu amaiko ena ake wanda ukhoza kuvomerezana nani ena akakukumana dziko lino yokuti kukondana sindi panga tatsako mwina amene ndimaona ngati kunoko amakondanako atakupona kungokumana kumwera kuno oloma business I know pepani ndinokutoka konko koma ndithu maona yani I know ndimatangone ndimadziwa kuti anthu awa amatana kukondana kuti mavuto olo mwina iya angokhala kamwana kanga ona alembana titakhala ndi mentality meja yamene amachita azathu akumpoto wanda dziko lino bwezi lidapita patsogolo koma kubwera central region kuzabwera south region okathukuto ndiko basi tsitsa akhale pasi ine ndi pano ndadusa mzovuta I've gone through a lot atudingena ndikapita magulu kayeza ndi kubwera apo anena maiko atha ndikafika apo ndisukenda amune matajani kuti basi sinu so big basi no atha basi masika nkubava ena kuza ndikumangauza kuti asiyeni bola ndi capital yanga ndi moyo ndimangonena ndi capital yanga ndi moyo one day zinthu zizatani zizaenda basi asimple andi zambiri wanda zachitika mmoyo wanga zoti mwina kufika peta pake kuti izandichitikira kuti akaupusa kuzuzungulira mutu mwina sobwerera kumudzi koma ndangosunga mawu ano kulimawa bola ine ndimakhala ana kumaphunzitsa sana sinthe kudya kumadya bwino chipalibe chonse chinasintha chimene chinangosintha ndi mwina kuti ndi kashi yabwino bwino kubanki makuno tete mangoona mwina ukaswera kumahotelo amene ali completion stage basi mangopemphera kuti abuye chonde one day nzamalizeki ambuye chonde one day nzamalizeki so I can say kuti titangoti tonse tikubakondana wanda dziko lino likhoza kupita patsogolo olo boma lilili silingakhale kuti boma solo kumavutika chifukwa kuti even boma limakhala zina zake za personal mwina ngati za bimu zija
mwina ngati a president amakhazikisa amati kyakya zoti azithandiza anthu ovutika nkhalamba chachani ntchito imene ya business anthu a businessmen osakhala katenge ndalama kuboma kamene akatenge kuti anthu a business masonkherana ndikukwana kuti ifeyo tasonga ndalama zokwana 50 billion ndikapanga launch kuti tifuna ziwezi mumangire nkhalamba kapena muthandize ana amene akuvutika maiko anzathu amapanga zinthu ngati zimenezo koma kwathu kuno sitimakondana ukang'ambisa zimenezo ndiye kuti anthu akudera akuda kunthandiza akuda kutere ma social media nde tikasintha mentality yoti tizikondanani tizigwira ntchito ti government of the day tisaonekere kuba kundale andale asiyeni koma ineyo ndikhale chonchi ndimumvera mulomba akuyima MP iyi ali kuneki iyi koma mama ndifuna so business ndikundalo kwandale ndolo ndivutike ndimathakudziwa kuti ndinazivutakala now ibamuyo ili pati ibamu inakhala dizi ndipepese kumtundu wa Malawi kuti pa zinthu zina zake zimene zinthu zilezera beyond our control sitinathopa kachita chilichonse koma mena nena muja talembano ma documentation abwinobwino ndawo zimene tifuna kupanga no ibamu kuti tipanga ma press conferences kuno kakulilongwe ndi kumpoto ndiye tikufuna tike makategorize otatu akhale ma members a ibamu anthu tsopano tizichita contributions ma advantages ena amene azipezeka ku ibamu tikabaso ndi boma kuti aliyense amene ali ndi chira Malawi aliyense akhale member ngati bere ni SME certificate nayeso akamafusa azikafusa kuti are you member of ibamu tiauzaso MRA tigwire ntchito hand in hand chifukwa amene ndamene zipanga certify kuti he pay taxes or she pay taxes nthandizeni anthu akakhala pamavuto ndi ku banki tikufuna kuti ibamu tikonze ndi ndalama zimene zisonka each and every month tizikhala collateral edziko loselero anthu ma business ogulitsa masamba ogulitsa tomato ogulitsa jani azinati ndine member wa ibamu ndifuna kutenga kukongola ngongole ibamu ijaikhala guarantor basi iye amasonka ka 10,000 koma afuna 500 let's say ngati ma SM angona apita ndipo amede kumuza member wathu amasonka drama pase drama tifika mpaka na chikumbukumbu yati yoti kukumakhala mabondi akuluakulu opanga misewu chani amalai momuno tufuna kuti amene ajawo ndithu abwere bondi izikhala kuti iba chifukwa tizikaonika yonje masako amasukano amatokhala kuti ali mabiliyoni ayi makuti ndalama zimene amasonka zochepa ndiye tufuna kuti ibamu ya dziko lonse lino each and every district job creation ipezeka mo ana akangomaliza kuchango kunja kubwera tilemba anthu amene ali matayadi anagwira mabanki atikatiyendetsera ma finances athu so kuti amulomba agwira atani ayi nifankani ne makhaya imene ina makhaya ndichifukwa ya kukhulupirira kuti ndalama zathu mkangokula chigalimo yoti chivexara ati basi ndalama zathu zicha koma ife tizipanga zathu za personal but for kuti bamwija ndithu ineyo I will be happy ndikamagachira handover udindo wanga muzachita president for life ndipanga handover kwa munthu wachiro wanga ndisabola wefu tisabola mkulu palesi ndi wachiro wanga ndeti ndi glum ledo wathu misizikawerama forest kawerama ndipo ali ena ndiye na mbalimu ena ndiye na anaduluka anadzamba ndale ena ndithu anasiyana anapita kujidisha ndi bajaji achokera kwa so ibamu siyanu lombo ayi ose achira pasaja amira ndi akudziwa za ibamu akudziwa ndani ose amene akudziwa ndiye chifuna kuti ibamu ijekhale kuti taikunga kolatu yaikulu izikhala ibamu kuti bondi nkhani ya mabondija ikhale yathu so kwa amene akufunsa kuti ibamu ili kuti padakali panopa ilipo tingamuyankhe jana akhoza kubwera munthu mmene ilili panopa kusachita register kapena adikire kayi kukonze ziwiri start panopo akhoza kungolembetsa mayina izipanga register komanso as we said kuti tifuna tione kuti tikhala ndi kapitolo and tiende each and every district talemba anyamata mmene amachitira muja kuti member munthu oti ndi waibamu basi kuti aliyense amene afuna kutenga ngongole ku banki akhale member ibamu ndeti konse zimene zija komana anthu atione kuti makategorizi anjina amajina awakhabanyi kaya silver kaya gold kajani onse azikhala kuti tikusonkha ndalama each and every month akumana ndi mavuto ku MRA tindi section kakupa tax clearance savutikaso tindi section iyo di adzapangira tonse ma tax clearance chani chifukwa tunena kuti tikatero palibe wina aliyense angapange very duty kaya ndo kusika kundilande chani afuna kwa yani afusa kuti iwe ndio member ibamu uzira kuibamu kwazira tiunika uyamalipira misonko ndio dai mare
tikana kugwira ntchito hand in hand bwerani apa imare ndeziyamba liti zimene zanku posachedwa chifanana kuti ndikumbuka kuti madakhandu anda makondi bwere kuti ndane kuti ayi ndopanga postpone ndikudza chimene ufuna upanga koma posachedwa apa muona kuti emareja MRS angatopita kundirati olokumalangalanga olokukatoto ndikwanena za misoko ye athamangisa pamene fetipita advantage yake ndiyi makuti nda each and every member of IBAM MRS akufundisana pakhala pakumakhala madandaulo kuchokera kwa vendors komanso nthawi inake tidaona anthu mpaka na malimbana ndi anzathu ochokera maiko ena uthawa nkhondo kunena kuti mukubwera mdziko muno mupanga business zimene amayenera kuti azipanga ndi Amalawi kuti zikutheka bwanji kuti munthu akuti ndiwe international investor koma ukusegula ka grocery ka shop IBAM mungabwere bwanji kuthandizira kuti pazikhala business zina zake kuti izizi is reserved for Amalawi munthu sunga chokere uko uzasegula baba shop wanda amene ulankhana naye pano ndine commissioner law commission anandisaka kuti tione anthu obwera mdziko muno tingatani panopo ndine commission chimene ndisankhira choti ukadala wanga wa indigenization kuti ndingachita contribution matundu wanji nde zambiri singanene koma ndinganena kuti khadi imene jayo titsutinanira kuti anthuwa ali munomo mwina kubwera kwa Trump kwathu kuno ma donors ambiri achokachoka marefugees aja ali pa mavuto nde pali marefugees amitundu iwiri pale ena masala msikazi ena ufuna za business koma eni marefugees eni ali pa mavuto makapu mo ndaenda ifenzi komo ndefero zina zimene tikukonza document yathu sinathe izabwera koma nditutirana kuti awawa ndi anthu ena ambiriwa mu Africa momwe ena to survive boma singathoka kwatsandalama zimene amalandira kuti tingagalize bwanji ndetu makambirana kumene kunjala tidzabwera document yabwino bwino akuluakulu 5 kolokota tseka shop nzatu akutseka mpaka 10 akuba pale waja kwakatala ifetu mwapita tienda kuona kanda security nditi kambere ndi boma kodi imeso Amalawi sitindulise ifutu la Amalawi tofulo kutaseka musika malo mufacho kukaje simungajire ba business pamene azathobweraja amachita kudziwa ndi ndezo sizijatira nazo unikira kuti anthuwa tonani mina kukhalira kuti mupite kudzaleka kunja malo enawa mutakufa chisoni kuna kulisa ka tomato kakutani ndera aletse kuti ai tomato yo azibwera anthu ena ake kudzakulisa tomato malo ngarano tene kuti yayi komatu Amalawi omwewa amada akapita pa Joni anthu amakathamangisa ku Joni kuti nawo akulimbikira kwa bifa chali ndikakhala dziko momwe notima zakhanira kaulesi kapene fa tili kwathu I think chifoti kunoko ndi kwathu azizathu akutuza tibwera kuno tikasewere pamene azathu ajama ndi maka mind mitengo even so chireba mundi imene chifo ife timafuna kamba business awanda kuyendiyo kuti mwamba business mulungu akudalisani mufuna mulemere within 1 year basi billionaire azathu aja pang'ono volume kugulisa pang'ono mtengo chipa pang'ono pamene ife uona kuti shop ya uyu ndikugula chinthu chomwe icho 6 kwacha kupita shop ya Malawi over 15 kwacha ndi atakati zake zike ogulisa akupita so kuyenda 10 times siwo zako zisanati ndambo muzona ndenda ndakulizo sizija Amalawi azikalowa galasi through IBAM kuti tizitedi volume matters a lot tikuona ndi nthawi yathu kupita kumapeto ndi munthu inuyo amene muli ndi ukadaulo wa business imene mwanenera muja kuti munangoyenda muli ndi story yopasa chidwi I think takayikukambidwa kwambiri sitina khazikike ku story yanu imene munayambira business komano kwa anthu amene amalakalaka atafuna kuyamba business kaya ali masukulu kaya ali kuti kaya ali pa stage yanji koma amene akuti ni tsiku lina ndimafuna nditapanga business mungalandize zotani amlombo ineyo anthu ambiri auza kuti funa kuyamba business like ineyo mawa amene ndimanena mwina anda limodzi kapena awiri don't force time osakakamiza nthawi yo idzikuuza kuti achimwene pamene makhala mwakhalitsa tasunthani koma iweyo ukati kuyamba kuyipa force nthawi ijano kuti no ndifuna ndipitapo sizinatheke ukayamba business mene history yanga anthu nzauza nthawi nake timawuzaso kaya sizikuyenda don't give up kaya zikutani don't give up just keep on praying hard and working hard nthawi zaipange force osati ndachoka pano ine namba kukhala bwino kuchilomoni chokamija kudzasuntha pano ndakhala mizinda ku area 43 area 10 nyambani kulikose nthawi itakwani very happy money and for your information
nimakhala happy nimauza hivi nazibalanga kuti ine kale tinkafa chonte jezera mwene jezedi imama Kazamira. I was once about to buy nyumba chonte koma ndakhala nyumba mja 2 years ndimagona chipinda cha ndani cha malemu chonte ziba use mtendere achievement kuzizitimene ndinkaziganizazo zinachitika nakhala kunyumba kwa mama kungagona chipinda chawo mabaka limbi achievement nisanamage nyumba zanga. So nthawi iweyo ndikusaipange force nthawi athambiri pamene ndeti mauza kuti ene business wanda ndio theka and panopo ibamo tufuna kuti so tidali boma mamembers a ibamo tizitha kupita kakhala ndi syllabus inake makoleji anzikomo even ma secondary schools ana titsekuka maso ngati mina amachita amwenye kungomaliza sedaduzi akupita ndeti tufuna tiyambire kuti secondary school kumaphunzitsa ana entrepreneurship ndiye ku college kuja kwene kuti lero kuli business talk akubwera ndana college nzombe kuchasa college tikalankhwa nawo kaivira wa mother language kaya ndi izungu amve kaya kubunda kaya kuti zimene zotufuna tiboma tilipemphe kuti tapanga masilabasa amene okuti mulomba apita kubolera afuna kala kale ndinkapita anthu paka pana malera munabwera munatuza tauze zeni zimene zimachitika pa background ndazapanikiza ndaza theory ndezinthu dziko bali choma chikuyenda bwino koma kungoti plakatiko yayi my interest uje ni sije nuyu yayi chuma chikwera mwakuti sinzikuoneka ife sitipadzikona tikufuna chuma chikwera mwakuti yayi fresh ni atere koma mukamaona kuti background ya patere chimanga chafika apa ndemaona fresh so nati zokuchitika. So we know what we are talking about, so we are going to put some policies kuti tauza boma tigwiza nawo akatilola tizigwiza nchito hadi plus iso kuboma kuchi muna zimangovuta kuti muzikauza kuti abalitsa kuti partnership ikhale intact kwa panopo ma Chinese ali muno ambiriwa angopaka zawo amwenye akupanga zawo ifesa atakuti topanga zawo koma kangusankha umene kuja kuti awawa dasankha koma notice odi pali ndalama pali chani filima ziliyonse kumwakha ndi audience ndi echi background pakuti bwanji mugerezo odi boma litani izi zikhale bwanji ine ndikuza zimene zikhoza kutsunta mabili zikhoza kuthandiza olo kusaka special ministry ngakhale ministers alipo ambiri kale ku Zimbabwe kunali Ministry of Indigenization yongona anthu business kuti business ikuyenda bwanji ndi magwira hand ndi Ministry of Trade chani ku Zimbabwe ilipo ministry special ministry maiko ambiri so amayika not wandale ndeti isaka kuti kudakhale ndani minister watu not so kuti to be paid ga tuzobo mali mavuto ngoma toka mayuza ndamo za kuti akhale ngati bridge yoyankhulira ndi boma kuti anthu a business background amala yes as simple as that akumana ni mavuto awa akuchita bwino apa ngapanga support ndi kuti zonsezi tunena kuti ena akabwe nkhani inaso imene mwina anthu ena makhala kudandaula nayo mwina ibamwe kuti mukhoza kuunikira ndi prime land kuti ngati business nanga munthu ufuna upange business yabwino koma malo onse amene ukhoza kuti apa ndi pachimaki kapa mzinda apa ndi pabwino popangira business ali m'manja mwa anthu obwera amalawi ochepa amene akhuzoloza nyumba zawo zoberekana m'matauni mukuti njakuti timaziwa mwina kulilongwe ku Kang'ombe house anthu ndi amachita kuziwa kuti ndi yathu ya Chimalawi zambiri sitimaziwa kuti nake ndi ndani chifukwa chokuti mwina si Amalawi zakhala zikukhuza bwanji mwina Amalawi amene amafuna tapanga business ngati sangakhale ndi Malawi inochitira business ya imeneja ndi crisis yaikulu dziko for ena fitness gula malo kama olibira kuza kulanda and it's a blame mwina masile council zathu kwa manena kuti taigaledi ziwezo tukiotsa tugumula netugeraniswa na Malawi. It's very sad. I went to Kenya. Kenya my buildings are built ndi anthu by indigenous Kenyans. Government empower them with soft laws. Muntu ubakhala chinthu cho 80% ndambo zonse mwapita kuti kuboma iwo mwenye 20% kubakana 20 yonse 20 kugwanira. That's the system ya Kenya ndi maiwena koma kwathu kuno kulibe kwathu kuno tineno khala wanda ndikuze chisisi yake development bank yaikulu yoti boma likhoza kuongola ndalama kaya ku World Bank kaya kwa IMF kuti ma dollars amene atengawa tufoti kathandize Amalawi ma indigenous Malawi asa amene ni bankable business plan kapena bankable ma business awo tapase malo amangi adzipereka ndalama ndena mchita boma ni makungwa ndalama ma soft ma interest yake tochepa
kukongola ndalama kungolemba proposal kupita kapereka bwezi tikumanira kuti chibiri nchakuti o chibiri nchakuti you can see highway ana agawa nditu kama indigenous Malawians to safe na golo mirimuja kina kana chatilanda bwaje ati kupasa nipenda komene usiaja gulisa atenga ntobera you can understand, you can cry if you see kuti azona Malawi analiwa kuti chifukwa kwa doesn't come in ndiwapanga imbawa anthu waje kuti inu mufuna jani ndikuti kongolera ndalama kunja ndikubwera kuno dziko lino likozopita patsogolo kusiyana kuti mangongola ndalama kwapita kuti kumatani nzosathandizayi anthu adzienda muli ndi certificate aid nayo iyi ndiye nkhani ya kapitolo mpamba ndithu izakhala history chifukwa IBAM izakhala very big kulato kaya ndi anthu amisewu kaya ndi ndani kwa anthu obwera amene munabwera kunkuna mwenye bwerani tigwire ntchito limodzi ife situkana tiye tizipanga move government is a big buyer ndi chikeke chachikulu tiye tizinyotsolana pang'ono kaya mukatenga kwakukulu ife simuona kuti dziko lino zikhala bwino bwino kuboma kuti ngopempha kuti chonde yesesani to empower ma indigenous Malawians, develop special development bank kumene tingathe kukongola ndalama pa mainterest ochepa mali payment asamakhale kuti 3-5 years ihayi maiko anzathu nditi afika paka 10 years 15 years munthu sakathawe nthawi yoti munthu angaononge ndalama zimenezo inatha ndibe pempho limene ngapemphe anthu akubomako koma tithandizeni ife ma indigenous Malawians IBAM tigwirani ntchito limodzi aimare bwera tigwe ntchito limodzi ngati mukupanga struggle kutolera ifeyo through IBAM muona kuti ndithu mudzativomereza tsiku lake kuti mukutolera bwinobwino budget kukwana chichonse chikutheka ma donors adzingotithandiza kugwisa ntchito zina ndi zina zokuti tipange develop dziko lathu lino zikomo kwambiri. Bambo Mike Mlombwa amene ndi president a Indigenous Business Association of Malawi IBAM tikamanya adira ife timati Uncle Mike once again ndathokoza kuti munabwera kuti muzachite share story yanu komanso zambiri za IBAM. Ndathokoza kwambiri wanda pamene ponde pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya The Times exclusive mene timacheza ndi Bambo Mike Mlombwa mene ndi president a Indigenous Business Association of Malawi IBAM.